Rechinar los dientes mientras duermes no es normal, es una señal de alerta. El bruxismo ocurre cuando los músculos de la mandíbula trabajan en exceso, muchas veces por estrés o ansiedad. Esto provoca dolor, desgaste dental y tensión constante. La solución: inyectar toxina botulínica. Ayuda a relajar estos músculos de forma segura y controlada, disminuyendo la fuerza de apretamiento sin afectar tu sonrisa. Es un tratamiento rápido, ambulatorio y con resultados progresivos que mejoran tu descanso y calidad de vida. Créeme, es un alivio que se siente. Comenta bruxismo y te enviamos más información.